السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madolo mopa sedding. Upakkulingi paimeng. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saya doakan yang menjawab salam saya yang pertama, insya Allah masuk surga. Yang menjawab salam saya yang kedua, insya Allah hutang-hutangnya lunas. Alhamdulillah, makuramo makkeda amin. الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على أشرف المخلوقات، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه السادات. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل. اللهم بارك لنا في ليلة العاشوراء برحمتك يا أرحم الراحمين. Bapak-bapak dan ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, hadirin hadirat yang sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parelluni pada isadari aleta sebagai hamba Allah yang beriman dan bertakwa kepada-Nya. Iyaro maderri yallupai ri seseta idi rupa tauwe, inaritu lennye'i dua. Pertama, lennye siri'e okko Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lennye'i tauta ko Puang Allah Ta'ala. Jadi upakkolingi paimeng, tatoli madecengi, tangkalinga madecengi. Engka aga-aga dua lennye pole ko ri seseta idi rupa tauwe. Yang pertama, iyanaritu sirita ko Puang Allah Ta'ala, al-haya. Yang kedua, iyanaritu tauta okko Puang Allah Ta'ala, rasa malu dan takut kita. Narekko tau mateppe tonga-tonga ri Puang Allah Ta'ala, anrengnge punna rasa takwa, maka insya Allah nabolei iya duaewe. Apa buana tu itellai iman dan takwa, punya rasa malu dan takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatona he parellu pada isadari mennang, jamaah rahimakumullah, bahwa terkadang kita hidup di dunia ini menganggap bahwa dunia ini hanya tempat tinggal saja. Yanggai makkeda iyaro lino onrottami leppang-leppang. Elo-elota, degaga urusan menurut agamae. Agi-agi napau agamae de napigau'i. Bahkan nalanggar. Bahkan engka makkeda, "Monri topa siane rita, mita toa tu." Engka biasa makkoro. Mita toa. Aja tona mappagguru, alemu tona jolo murusu. Munri peno tisuruntu, tisuruntu toha. Inilah muhasabah kita yang pertama di malam Asyura ini. Wayako mabbicara 10 ompona Muharram ye wennewe makarama. Aja no rampengaki alebbirenna nasaba guru-gurutta mappura laona rampengenni alebbirenna Muharram. Tinggal bagaimana penceramah malam ini menanamkan kembali semangat kita. Tapalisui sumange'na teppe'ta. Tapakanjaki tonga-tonga tauta ko Puang Allah Ta'ala. Ittaqullaha haqqa tuqatih. Itauki okko Puang Allah Ta'ala sitonga-tonganna tau. Jadi engka memang tu napau Puang Allah Ta'ala, engka tau mitau okkomi wettunna massempajang subuh. Liwa tauna ko Puangnge. Isenna matu ko tangassoi, de nassempajang loro. Aja memang nako assara'i. Okkomi sempajang subuh, okkomi ele, yarega ko wenni. Engka to tau mitau modele'na. Engka pa abala, we gora, de nassulara mallipa-lipami. Pole angingnge bare'e. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mabbali bola masigi e, essuwenni pabbangnge, Allahu Akbar, Allahu Akbar. De'gaga sirina, de'gaga tauna, jadi parellu memang ko tipe paenga. Parellu memang ki pakainga melalui bencana-bencana alam itu, musibah seperti itu, peringatan bahwa engka tonga tu Puang Allah Ta'ala maraja kuasa. Aga ji me idi rupa tau ya, aga idi ya. Kita ini manusia yang terkecil dalam makhluk ini. Manusia ini yang besar itu nafsunna mi. Napessutta mi maraja. Coba gare utanaiki ero mangotoe, tega maloppo otota atau idi? Ibu, tega maloppo oto atau idi? Otoe. Tidak mungkin idi maloppo. Aga bettuanganna yae, parellu isadari madeceng-deceng aleta. Kita ini sudah beberapa tahun hidup di dunia ini. Siattaunni je tu lebo'na tanaewe. Metta laddani. Majami lao nako makkedai mate bawana. Magai mega laddai kapa dosata naiya decetta. Saya buka beberapa kitab itu tentang Ar-Risalatul Hayah, catatan kehidupan manusia. Kenapa umat Nabi Muhammad itu umat yang paling pendek umurnya? Umat kaminang maponco umuruna ibandingkan umat-umat mappura loloe. Makkanennengi Nabitta, nanennengiki Puang Allah Ta'ala. De namelo mita umma'na Muhammad malampe umuru'na, megang amma he adosana naiya ibadana. Dan itu terjadi, jamaah sekalian. Yeko laiharapi ibadata makkukue he, weddingngi napatama suruga demi Allah, itu tidak akan cukup. De nagenna. Iya. De nagenna. Magi wakkada nasaba narampe Puang Allah Ta'ala irenna Kurangnge yang sering dibaca oleh imam kita setiap subuh Jumat dalam suratus Sajadah. "Yauma kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun." Namoni 1000 taung makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala, na iro rekenna esso ri munri na Puangnge nappai siesso. Coba, perjalanan hidup kita di dunia ini sebentar sekali. Walaupun kita hidup 1000 tahun. Dan itu bentuknya ibadah semua. Apalagi 60-na 70 taung wettutta malolo megangi kapang atas salatta ri Puang Allah Ta'ala ibandingkan ibadatta makkukue, ipasitimbang mati ro. Itukah yang kita harapkan untuk masuk surga? Tania. Aga pale parellu ilellu narekko makkasiwiakki? Jangan mengharap pahala besar. Sehingga ada ulama kita dulu, itu namanya Syekh Yusuf Al-Makassari. Beliau punya murid sampai sekarang itu yang memegang tarekat Khalwatiyah Syekh Yusuf Al-Makassari Puang Makkah. Beliau yang menyampaikan kepada kita murid-muridnya. Makkada, iyako meloki makkasiwiang aja tatangngai eganna appalanna yarega na cedde. Tapi tatangngai niga parentaki makkasiwiang. Puang Allah Ta'ala. Tetapi pertanyaannya, yakko ri sesena tau ammengngi ipodang, iyapa napigau'i narekko mega appalanna, maloppo appalanna, pada-padanna baja ko dicau'i. Niga melo mappuasa Asyura ko baja? Rata-rata umma sellengnge alhamdulillah mappuasa Asyura ko baja. Magai appalanna ero maloppo, anrengnge naddampengi Puang Allah Ta'ala dosata sitaungnge mangoloe. Pertanyaannya jamaah sekalian, iyako tau mateppe, tau punna takwa ri sesena arona yahe atinna yahe, maka dia akan tidak memandang kecil besarnya pahala yang Allah berikan, tetapi yang dia harap adalah riona Puang Allah Ta'ala. Aga buana riona Puangnge? Pammase. Aga patamaki suruga? Pammasenami Puang Allah Ta'ala. Apa iyaro esso ri munrina Puangnge engka itella Yaumul Mizan. Itimbang-timbang amala'e. Ai. Iyaro gurutta almarhum Khalifah Baja Parepare, yeko narampe masalah Yaumul Mizan, hari pertimbangan amal, makkeda gurutta, yeko melo ipasitimbang decemmu sibawa jamu, yakinno. Megangngi jamu na iye decemmu ri sesena Puangnge. Aja muharapi mega. Addennuakko. Pekko carana Puang salamaki, parelluki itella pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Pammasena Puangnge. Aja tattuangi makkeda iyero iya mega laddani ibadaku. Yako mabbicara ammekkangeng tauwe, he, aja memenna, haji loppo, haji biccu, umrah, pura manenni wola. Mabbicara sekka tauwe, passidekka tauwe, ai, dena gaccauka. Sempajakku aja memenna lima wettu na iya bangung masigie. Tetapi engka dosa bahaya parellu le hindari. Iyena melo carita cedde. Tette sarapi matu pajai. Engka dua dosa menurut to panritata parellu le hindari. Pertama, dosa besar. Yang paling besar itu adalah kesombongan, al-mutakabbirin. Dalam hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam disebutkan bahwa pernah pengulutta Umar ibnu Khattab makkutana, "Ya Rasulullah, engka garo amalang wedding ruttu-ruttu maneng amalae?" Makkeda Nabitta, "Bala ya Umar, engka." Makkeda pangulutta Umar, "Namo raji massempajang?" Makkeda Nabitta, "Bala ya Umar, namo. Namo makanja kasana sekkena, namo makanja batena makkasio ri Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, "Namo." Aga iyaro dosae? Adanna kesombongan dalam ibadah. Ini penyakit ahli ibadah itu adalah kesombongan. Engka nikoro itella riya, sum'ah, ujub, takabbur. Dan ini adalah penyakit hati, lasa ati. Lasa ati, yako bunga-bunga kitu beribadah, mompo ero. Yako tau baru-baru mabbere jama, hai, naje pato, nagalullu ero sujjadanna. Pokokna makanja, mabbici-bici ni tu balisie. Adanna balisie, "Ikomi makanja ko kampongnge we. Apa egannamu pabbere jama, dega cauko. Munroa sempajang Isra e ko subui, mupasisambu sempajang duha e, laoko si makkalawang, hai, isa suruga ko je." Tu batena ro balisi mabbici. Nasaba makhluk yang pertama melakukan dosa ini adalah iblis. Laknatullah alaih. Jadi ero ballisi e riolo, tania iblis asenna, tapi Azazil. Aga, Ibu? Azazil. Azazil itu makhluk ciptaan Allah, malaikat yang tertinggi. Yang tercipta dari api. Pole ko api e. Wettunna ipancaji e linoewe, de'gaga monroi bunga-bunga, de'gaga makhluk monroi pertama kecuali yewe Azazil e. Alena tu pertama monro ko he, wedding jaji engka bolana ko Kadidi he. Iya. Wedding jaji bolata makkuke tanana balisi riolo, pura muka je telli. Dihibahkan kepada kita manusia ini. Iya. Aga napigau ballisi riolo kumaiye? De'gaga sijakkamo tana naonroi ballisi e Azazil ini di dunia, kecuali dia bersujud beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada satu jengkal pun tanah yang ditempati iblis ini kecuali dia tempati sujud beribadah kepada Allah. Wa yadhkurunallaha katsira. Dalam riwayat itu. Bahkan setiap tempat yang ditempati, tidak 1 jam, 2 jam. Berjam-jam dia berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napalette si sijakka. Bayangkan siddi lino pura nonroi. Yako mabbicara pakkasiwiangngi tauwe. Mabbicara ibadah tauwe. Magi namatuna. Wettunna ripancajiwi rupa tauwe. Ripancajiwi Nabi Adam. Napaui makkeda, "Ana khairum minhu." Magi sinengka tapancaji Adam, napolekkomi tanae. Na iya masero malebbika. "Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin." Na iya polekkoka api, itella api agi-agi nagessa birasa. Hancuru. Coba bessie, ko nakennai api, hancur atau de? Hancur. Wae naparede. Kenapa iblis dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karena merasa dirinya yang paling mulia. Dega nagenna Puang. Iya nabawa tapancaji, aja na tapancaji tella rupa tau. Cukup nia. Iya nabawa tapancaji Puang. Aja nagaga lengnge. Dega nagenna iyaro ibadahku ko lino, siajjakka onroi makkasiwiang maddarari waringerrang. Dega nagenna iyaro po. Ternyata hadirin sekalian, inilah yang menyebabkan ibadahnya iblis runtuh. Degaga engkana. Ini yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa penyakit ahli ibadah itu adalah kesombongan. Jadi jangan pernah ada rasa sombong dalam diri kita. Mappasengi Puang Allah Ta'ala ilalenna Kurangnge, "Fala tuzakku anfusakum. Huwa a'lamu bimanittaqa." Aja taseng aleta mapaccing. Aja lalo taseng aleta kaminang makanja, mareppe, masaleh di sisina Puang Allah Ta'ala. Yang berhak mengetahui siapa hambanya yang paling dekat, yang saleh adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menilai semua itu cukuni Puang Allah Ta'ala. Aja natanilai aleta. Maringang isedding tu narekko ipajokkai agamana Puang Allah Ta'ala, ikhlas karena Allah. Mengalir begitu saja. Iyako degaga yola lo massapari, nigi-nigi leppang malaki, iyako tanana langganangnge. Iyako sempaki, ipake motorota, ipake otota. Atau to malala-lala narekko macawe. Mengalir begitu saja. Manenneng asseddi massidekkana 500 sebbu. Cedde'na kapang apa? Idi lagi taggenna 10 na sebbu. Kalau kita menerima ibadah itu dengan baik, penuh dengan keikhlasan, jamaah sekalian, mengalir begitu saja, maringeng sedding. Dena gaga makkada, aga nasa tauwe, deni gaga ero. Nah. Jadi hati-hati, penyakit ahli ibadah itu adalah kesombongan. Bahkan Allah berfirman, "Wala tamshi fil ardi maraha." Jangan sekali-kali berjalan di muka bumi ini dalam keadaan membanggakan diri. Oh iya, makanja saddakku ko imakka. Oh iya, ko bangnga makanja saddakku. Oh iya, eko massidekkaka tania patu ega passidekkaku. Mabbicara deceng cewek, iya manami. Hilangkan keangkuhan yang mengatasnamakan ana. Iya mi cocok. Tega niro bicaratta dalam sempajang makkada, "Allahu Akbar." Nampa itu laleng sempajang, komandonna sempajangnge, parentana sempajangnge, pajokka sempajatta, Allahu Akbar. Naparingerangki, "He, Puang Allah Ta'ala mitu maraja." Pak, biasa to tu lesse ko makkasiwiakki. Ya. Jamaah sekalian kami hormati. Ampe tu biasa to panritata napagguruangki baca-baca riolona sempajangnge. Kenapa sholat itu perlu tirakat? Cara supaya kita betul-betul menghadap kepada Allah, jiwa dan raga dan kalbu kita, hati kita, ruhani kita. Nasaba iyana pokokna ibadae. Biasa ki napagguru-gurutta makkada sebelumki massempajang, tabacai, "Ilahi anta maqsudi, wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbata wa ma'rifati bi qurbika ya rabbal alamin." Tujuannya apa? Betul-betul kita menyadari diri kita, mangolo tongenna ko Puang Allah Ta'ala. Pak biasa lesse, jamaah sekalian. Nah, dosa yang kedua, inaritu kekhilafan atas salatta yang mabiccue. Ini terjadi pada diri Nabiullah Adam alaihissalatu wassalam. Atakkalupanna Nabi Adam gangkanna, fa akhrajahuma mimma kana fi. Dikeluarkan dalam surga yang begitu nikmatnya luar biasa dalam surga. Agi-agi melo yanre engka to, meloki manre konro engka to. Ai tawi cawa tongeng aja. Dena ga padicekko ko manre ne konro ko suruga. Ya, de gaga lasa. Ya. Itu kanjang narekko koki suruga nasa gurutta, dena gaga itella buang air kecil, buang air besar, dena gaga. Lo kege ro anrewe mancaji pusai. Iya, mancaji pusai. Dan itu dinikmati oleh Nabi Adam dan istrinya Siti Hawa. Tetapi karena katadelorannya, nafsunya, kekhilafannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, siddi bawang, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minal zalimin." Aja lalo mo gessa-gessa ya. Aja mo gessa ya. Yako mo gessai, maggau bawako tu, matunako. Engka tu sansinna. Yang namanya laki-laki itu, Pak, mapato. Inappani manenneng okko bainena, na iyaro mappengaruh makkunraie. Iyatona watanna makkunrai ko mappengaruhi agi-agi. Jaji. Wedding jaji lakkainna kasi dena korupsi, Ibici ko bainena makkeda, "Papparellu ki je tase baru." Masiri ki seddi lo rapa-rapa na yemoro teripake. Tambah-tambah mana balancae. Mappikkiri lakkenna, "We, gaji 15 juta. Ellinna tase e 45 juta." Iya, ko pajaba i tauwe. Ai taroni, gampang mo itu, mappikkiri, mappikkiri, mapputa, mapputa. Akhirnya apa yang terjadi? Kekhilafan yang dilakukan tanpa dia sadari karena nafsunya. Inilah yang terjadi kepada Nabiullah Adam dan Siti Hawa. Dikeluarkan dalam surga yang penuh dengan kenikmatan yang tiada taranya. De'na gaga pada-padanna nyamengnge. Gangkanna ibawani ko lino yahe. Ipassarang. Maddatu taung nappa siruntu. Iya mana iterima paddoangenna Nabi Adam sibawa Siti Hawa, nateppu mani asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Massalawa mani ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Al-Quran memberikan penjelasan ketika taubatnya Nabi Adam dan Siti Hawa diterima oleh Allah, "Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim." Ipagguruangenni mennanro dua-duaye. Nabiullah Adam dengan Siti Hawa dengan dua kalimat. Dengan kalimat ampunan, doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarekkuammengngi atassalana ri Puangnge riaddampengi. Hanya karena kekhilafan, atakkalupanna ri Puang Allah Ta'ala. Ternyata dosa loppo napigau, atakkalupammi. Jadi dasarnya kita manusia ini adalah al-insanu mahallul khata'i wan nisyan. Dasarta idi rupa tau itu, ya, maderri kita takkalupa. Maromo pigau dosa biccu e. Jadi, namo niga tau takkalupa to, namo ustaz. Apalagi ko Pu Imang, marepe. Mage pabbacae. Ya. Dipakanjaki konsentrasi. Maka doa yang Allah ajarkan kepada Nabi Adam dan Siti Hawa, makanja ladde ibaca yehe. Mappamula ye wenni he. Wenni Asyura. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dengan penuh penghambaan dan pengharapan kepada Allah, maka Allah menerima taubatnya Nabi Adam dan Siti Hawa. Akkoniro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.